celui qui bouscule. De part en part, à chaque angle, par chaque fente, sous les averses, les glaives venus du vent traversent le corps en pierre de la tour. La ville en est épouvantée. Des patrouilles ont fait le tour de la grande place à la nuitée pour rencontrer folie, on ne sait où, le vent qui tord, énorme et fou, l'église entière en sa bataille. Il assaille toute muraille, il siffle, il passe, il claque, il fuit, comme des ailes dans la nuit. Plus loin, où les foules sont accourues, il a tourné le coin des rues, brisant l'image en or de Saint-Laurent, qui maintenait, du bout de ses doigts calmes, vers les bourreaux indifférents, depuis 1000 ans, sa palme. Les commères qui s'en allaient, à confesse, trotte menus, hâtivement sont revenus, en resserrant leurs mantelets, leurs capuchons de bure ou leurs coiffes volantes, que le grand vent fouillait avec ses mains brusques et violentes. Des gens l'ont vu, vers les faubourgs, reprendre haleine en une impasse. On crie, on lutte et l'on accourt, avec des liens, avec des nasses. Mais lui, qui règne aux horizons, s'échappe et fuit jusqu'aux grèves. Quand il revient vers les maisons, on ne sait quoi de lourd et de flasque qu'il soulève. L'ombre paraît grossir et se mouvoir, d'accord avec ses sursauts noirs, ses ailes gigantesques et molles, battant l'espace entier, affolent, là-bas, sur les remparts, les croix, des vieux moulins de bois. Et chacun crie, et nul ne sait que faire. Le fossoyeur prétend qu'il faut cerner le vent et le pousser au cimetière. Un batelier s'agite au coin des quais et veut qu'on aide à l'embarquer en de gros sacs de toile grise qui l'amènent chaque semaine de Terre-Monde jusqu'à Tamise. Au battement soudain d'un glas, le vent riposte avec fracas. Voici qu'il brise sur la tour les gargouilles qui font le tour de la corniche la plus haute. Il casse en deux les abassons. Il lutte avec le grand bourdon et son battant qui saute. Les douces fleurs des chiffres d'or sur les cadrans sont effeuillées. Les patronnes agenouillées à l'est, à l'ouest, au sud, au nord, supplient en vain le vent qui mord et qui projette la prière de leurs deux bras tendus vers la pitié d'un Christ aux horizons pendus, violemment à terre. Le sol antique est écorché par on ne sait quelle coutre énorme. Tombent là-bas les buis, les ifs, les ormes, dans les jardins de l'évêché. Le tablier du pont de pierre, arceau fondu, est entraîné dans la rivière. Et l'on entend des blocs entiers que le courant sauvage roule jusqu'au chantier, battre là-bas les madriers d'un colossal échafaudage. Femmes, filles, vieillards, enfants tremblent au fond de leur mansarde. Le ciel ne se voit plus, rien n'y luisarde. Si large et si touffue est la vigne du vent, avec ses grappes d'ouragan qui se gonflent de pluie et soudain crèvent. Les ténèbres semblent nourrir de sève et de sang noir comme la poix, la meute énorme de molosses dont la rage et les abois peuplent la nuit féroce. Tout le pays se convulse, la ville croit son heure suprême venue, et ceux que les calendriers hallucinent vers l'inconnu songent que, l'an dernier, un astrologue à Trébizonde, pour ce temps-ci prédit la fin du monde. Et le vent hurle, et le vent geint, et le vent bat jusqu'au matin. Murs, toits, pignons, balcons, tourelles, et les cervelles solennelles des bons messieurs les échevins, qui s'entêtent à s'assembler en vain, avec l'espoir tenace et décevant de voir quand même un jour d'unanime panique, sans faute aucune et sans réplique, par les 100 mains de la force publique, saisir le vent